Aw le sia, na video te pen a tawp dong om lo in ah, tua pen ka mek uh hangin ah, a video ka mek uh ciang a khawl pahpah hong ciang ho om in ah, tua tawh kisai pen hih dan ding ahi ve hiah. Kei a gentehna in kei a video te ah lut suk le hang. Tun hih bang thu gen hi ven maw? Tua pen hih tengah a link i cihcih pen hih hi ziau e. Hih a kisim thei lo. A laimal zong i a tuam deuh a kigelhte hi ziau maw a link. Tua ciangin ah a tung le a nuai a khat zawzaw om in teh i cih ciangin ah, tun hih bang hi leh a tungah om ahi ve maw? Tun khat vei mek suk leng pen a link pen hiah a nuai ang om kik mata. Hih dan a hiah a nuai ang, a nuai ang om suk kik ahi ve maw hiah. Tua hi ciangin na et dan in sai thei hi ciangin, na et dan pen a tua dan lo a, hih dan a en ziau kai suk kai to ang dawk peuh a en na hih leh a tungah a link om ding. Khat vei a video mek suk na hih leh tua pen a nuai a link om kik ding. Tua hi in tua ciangin hih pen pawlkhat ten a video ka mek uh ciangin khawl cip ci. Tun hih a video na mek vua le bel khawl cip mai ve maw? Hih dan a open ding maw? Hi in ah tua tawh kisai in ah hih a link den a i gengente pen hih pen tu in ah a mek hi le hang a tawp dong a en nuamte dia maw, a sanna ci ni. Hih khat vei mek suk ding. Khat vei mek suk le amah hiah, amah le amah YouTube lamah hong lut suak ahi ve. Hong lut suak tak ciangin pen bang om hiam cih leh hih tengah volume speaker on ding, amah ki-off sa hi ciangin maw, tua on ding a na om sa ding ahi ve. Na on kei leh hong ging vet lo ding. Tua hi ciangin hih on le hang. Tun ging pai ve maw? Tua hi ciangin haksa vet lo. Tua hi leh hih pen a video minute 5 ai le minute 5 tan, minute 10 ai le minute 10, minute 20 ai le minute 20 tan hih pen na na om suak ding hi maw? Tua pen haksa vet lo, a link mek ding zong haksa peuhmah lo maw? Tua hi in ah tua pen a kigen phapha hi a ngei le maw? Tua hi le pen tel lo om nawn ken ci. Tua dan a i lut theihna dingin ah hih a link te, a video a kibat kei le zong hih i video et laitak i link te khat peuhpeuh maw? Tua dan a i mek theih ding nakpi takin ah kideihsak i hih manin ah a kihilh sawn pak hi hang ei le aw. Lungdam ei le.